Патриотическӧй котыртӧм Визинын, семейнӧй вермасьӧмъяс юркарын да Изьваын ордйысьӧм, мый поводдялӧн вывтасьӧм вӧсна пансис сёрӧнджык. «Кросс наций» стартӧ пырӧдчис таво буретш быд муниципалитет. Сыктывкарын тайӧ 6000 мортысь унджык. Паськыдджыка ордйысьӧм йылысь висьталас Татьяна Супряткина. Таво ӧтувъя котыртӧм могысь пасйысьӧны лои ёна кокни. Быдӧн вермис гижӧдчыны кросс вылӧ Госуслуги пыр. Профессионалъяс котыртісны 8 километра. Ковмис лэччывны гор увӧ и кайлыны гӧра кузя, и тэрыб ӧд та кадӧ кутны. Но финишӧдз ставныс вермисны воны. В целом удалось сразу взять средний темп и его держать до конца, и в конце ещё ускориться. Вот, не поддаться, так сказать, общей волне. Да, так как старт массовый, обычно такое бывает, что на старте ты стартуешь быстрее, быстрее, чем твой темп, и к концу тебе становится хуже. Да. Сейчас, слава богу, получилось пробежать нормально, в своём темпе. Старт вылӧ петісны и садйӧ ветлысьяс, накӧд орччӧн бать-мамыс. Ичӧтъяс бӧрся дистанция вылӧ петӧны школьникъяс, 1000 сайӧ морт петкӧдчисны. Очень здорово. Мы так ждали этого дня. Погода замечательная. Наши дети готовы. Родители в восторге. Я с хорошим настроением. Я буду бежать чисто для себя. 14-й детский сад за спорт! Ура! Ӧтувъя котыртан лун Комиын нуӧдӧны 19 во нин. Сыктывкарын медводз котралісны Стефановскӧй изэрдын, сэсся Кировса паркын, а бӧръя вит во спорт радейтысьяс паныдасьлӧны «Динамоын». Формат замечательный, потому что выходят. Форматыс бӧрйӧма зэв бур. Петалӧны семьяясӧн, классъясӧн. Республика пасьта тайӧ спорт гажыс мунӧ. 11 муниципалитетын ӧттшӧтш муніс «Семейная команда» фестиваль. Котыртіс сійӧс «Движение первых» ӧтмунӧм. Старт вылӧ петалісны уна челядя семьяяс. Ӧти командаын вӧлі весиг ӧкмыс участник. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.